for our Bicolano brothers and Pinanginota ni ako Bicol Party List Representative asin House Committee on Appropriations Elizaldico ang groundbreaking ceremony kan ikukonstruhir na DSWD Haven for Distressed Women, Children and Home for the Aged sa sitio Subok Barangay 55 Istanza, Legazpi City, Kasuudma. 400 milyones pesos ang pondo kan proyekto, kung sain piglalaoman na mabukas ang pasilidad sa masunod na taon. Sigun sa opisyal, ipigbusol niya ang nasambit na proyekto nga ni matawanin magkakanigong atensyon ang kababaihan, asin kaakian na may mga pig-aagihan na kadipisilan sa buhay, asin maihandaan mga ini para sa bago asin mas normal na pamumuhay. Sa paramihan tras kayang pagtinir sa shelter kan mga benepisyaryo, yaon man ang personahes kan DSWD Bicol. Asin kan TESDA Training Center, ngani giyahan asin tukduanin man iba ibang kakayanan ang mga benepisyaryo. Ngani sa saindang pagluwas sa shelter, mas kaya na nindang atubangon ang mga agyat sa buhay. For the women, lahat pong kababaihan na abandoned or may problema, iniwan ng asawa, iniwan ng lahat-lahat. Huwag ho kayo mamroblema at yayakapin po namin kayo ng buong buo. Pagduduon kan opisyal, mas naging posible ang mga inisyatibong inikan partido sa padagos na pagsuporta ni House Speaker Martin Romualdez urog na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Dugang pa niya, maalokar man siya nin pondo para mamantinir ang maray na operasyon kan pasilidad. Di na po tayo magiging second poorest region, kung hindi tayo na po ang magiging second richest region sa atin. Lahat po tayo aasenso. May ibubugtak man na therapy, observation asin psychologist room sa nasambit na shelter. Libre asin bukas ini para sa gabos, urog na itong mayong paramiantras na masisirungan. Para sa mga babae na mag-igwa kami kay araw kanida, kulan po yung natabang na yaon mismo sa lugar mi ang igwang araw kaning project. Nakulaan pong tabang iyan para sa samong mga kababaihan, lalo na po digdi sa samuyang barangay. So mga babaeng may mga problema po, mga aki, magayon po ini ang programang ini. Presente man sa seremonya sinda DSWD Regional Director Norman Laurio asin DPWH Regional Director Virgilio Eduarte na parehong saludo sa inisyatibo kan kongresista para sa mga Bicolano. Napaka-benevolent ng puso ng ating chairman ng appropriation. Andyan yung puso niya na tumulong, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na in crisis situation. This of course will not be made possible without the support of our leaders, most especially Bicol's very own Congressman Elizalde Escos, because of his structure with a total floor area of 5,000 plus square meters will soon rise in this location. Mientras tanto, apwera sa nasambit na shelter, plano man ni kongresista ko na magbugtak nin siring na proyekto para sa mga retiradong padi. Mauot niya man na maitao ang siring na serbisyo sa dating kapadian, hulit na nagdakula man siya bilang seminarista. Para sa mga Baratang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.